Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphuleke lapha ke siphethe umba ke ophuma phaa ke Kaizer Chiefs. Nizakhumbula ukubana ke abafana abadala bebelontsha phaa ikit entsha phaa eNaturena phaa eJohannesburg. Baphulaphula phaa ngaphakathi ke eNaturena apho ke bebebonisa khona ijezi elitsha kraca leKaizer Chiefs. Abafana abadala besithi ke babhayibhayisa ijezi elidala ke bebelisebenzisa phaa kwisizini ephelileyo. Baphulaphula, nizawukhumbula into yokubana ke ijezi eli lemnyama ke kula majezi amatsha weqela leKaizer Chiefs beyi-away kit ke leyo ke, baphulaphuli ke, umbala ke lo wesiqhelo ke weKaizer Chiefs nizawazi ke wona ke lo uxube nogold. Abafana abadala izoba ke yi-home kit yabo, ikit abazoyisebenzisa xa bedlala ke imidlalo lapha ke ekhaya ngaphakathi ke e-FNB Stadium. Le imnyama ikit bathi bazoyisebenzisa xa bephuma phaa bedlala imidlalo ke yangaphandle. IKaizer Chiefs ke ithe ke ilontsha ke ikit entsha, abafana abadala besebenzisana ke nabakwaKappa. Nizakhumbula into yokubana ke uKappa ke neKaizer Chiefs ke abaqali namhlanje ke ukusebenzisana. Abafana abadala babeke basebenzisana phaa mandulo phaya, kwakusabaleka phaa uMax Maponyane, Shane McGregor, uWilliam Shongwe, baninzi ke ilegend ezimazi uKappa. Uyazi ke yayiyantlukwana ke iKaizer Chiefs, end up ithatha uNike, iphinde ke iKaizer Chiefs yabona into yokubana ke mayibuyele ke kundalashe wabo, bawuthethisana phaa noKappa, wabuyela kuKappa, basaqhubeleka ke ngoku ke noKappa futhi ke. Baphulaphula ke, elaa jezi lihle kakhulu, alifuni umuntu ke uzolijonga lijonge nje, lihle baphulaphula la jezi kuba thina sesilibonile. Futhi ke esaskipha esingakumbi ke, phofu asikho iskipha esibi phaa, ngoba ke nesi sanga sizoba i-away kit sihle naso, nesi se-home kit ke sihle kakhulu baphulaphula. Nizazibonela ke ijezi leKaizer Chiefs ke baphulaphula ke, ningaya ke nani ke niyosifunela ke. Abanintsi abalandeli, abaxhasi beqela ke leKaizer Chiefs ke bazithengele ijezi elitsha ke xa iKaizer Chiefs izovula ngalo ke kule season izawuqala. Ndiqinisekile napha kwiToyota Cup abafana abadala bazobe ke belinxibile, bebonisa ke abalandeli, abaxhasi ke beqela leKaizer Chiefs into yokubana ke linjani na eli jezi ke lamakhosi. Abantu abanintsi ke ndiyabazi ke bazawugxeka, ngakumbi ke abalandeli bamanye amaqela, kodwa ke xa sebelibona linxitywe phaa ngaphakathi ebaleni, kulapho ke bawuqiniseka khona into yokubana ke lijezi eliphilayo, lijezi linjalo ke baphulaphula ke. Nani ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.